Hi guys! First of all, happy birthday to our ading Eileen Avilera. Thanks for everything. Nandito na kami kung saan magsi-celebrate kami ng birthday mo. Aircon pa. Hmm? Aircon pa. Hindi ganda. Asan si Insan? Pasyalan namin si Insan. Nak, iulog mo yan si Mama. Si Papa na. Pag nahulog ako, lagot ka sa akin. Balina. Si Papa na.